Brr. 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 Sayang, kamu kan lagi sakit panas loh, nak. Cepet sembuh ya sayang ya. Anaknya ayah tuh cepet sembuh ya nak ya. Bocah cilik dikompres ning sirah ra geleme deloken. Geleme ning kene komprese. Oh, bayinya ayah ki Jan. Aduh, nanti kamu goleng gimana sih nak? Kayak motor. Brum brum. Gimana sayang? Brr, brr. Brr. Aduh babu deh embrungnya. Brr. Gigimu tuh sayang.